Disebut-sebut, calon arang adalah penyihir sakti mandraguna yang menyembah Dewi Durga dan dapat berubah menjadi lik. Dikisahkan calon arang marah kerana anak perempuannya yang bernama Ratna Manggali tidak kunjung ada yang melamar. Bahkan ketika Ratna Manggali sudah menginjak dewasa, pemuda-pemuda di kala itu memang tidak memiliki keberanian untuk mempersunting Ratna Manggali yang berparas cantik. Ini kerana calon arang dikenali sebagai perempuan bengis. Disebut-sebut, calon arang adalah penyihir sakti mandraguna yang menyembah Dewi Durga dan dapat berubah menjadi lik. Calon arang juga memang mempelajari ilmu hitam untuk menuntut balas ke atas kematian suaminya yang belum diketahui siapa pelakunya. Kematian suaminya juga diduga terkena ilmu hitam. Calon arang sangat murka apabila mengetahui tidak ada yang berani melamar Ratna Manggali. Akhirnya, calon arang pun merancang untuk menyebarkan malapetaka di kawasannya sendiri. Pada waktu malam, calon arang memerintahkan kepada para muridnya yang boleh berubah menjadi lik. Calon arang memerintahkan para lik ini menyebarkan wabak yang sukar untuk disembuhkan dan boleh membunuh sesiapa saja. Melihat hal ini, Raja Airlangga akhirnya meminta Empu Bahula untuk menikah dengan puteri calon arang, Ratna Manggali. Raja Airlangga berharap, dengan pernikahan ini, calon arang berhenti menyebar wabak penyakit. Calon arang akhirnya ketawa gembira apabila mengetahui anaknya akan menikah. Maka, diadakanlah pesta pernikahan besar-besaran selama 7 hari 7 malam. Pesta pora yang berlangsung itu sangat menyenangkan hati calon arang. Ratna Manggali dan Empu Bahula juga sangat bahagia. Hinggakan, Empu Bahula terlupa akan niat asal ayahandanya Raja Airlangga, di mana Ratna Manggali dan Empu Bahula pula telah saling jatuh cinta. Pesta pernikahan telah pun berlalu, tetapi suasana di Desa Girah masih lagi riang gembira. Akhirnya, Empu Bahula memanfaatkan saat tersebut untuk melaksanakan agendanya. Di suatu hari, Empu Bahula bertanya kepada isterinya, apakah rahsia ibu mertuanya sehingga begitu sakti. Ratna Manggali pun memberitahu kepada suaminya, bahawa kesaktian ibunya calon arang terletak pada kitab sihir. Dengan memiliki kitab itu, ibunya dapat memanggil Betari Durga, di mana kitab sihir itu tidak pernah terlepas dari tangan calon arang. Bahkan saat tidur pun kitab sihir itu diletakkan sebagai alas kepalanya. Tanpa berlengah, Empu Bahula pun segera mengatur langkah untuk mencuri kitab sihir tersebut. Pada tepat jam tengah malam, Empu Bahula menyelinap masuk ke tempat peraduan calon arang, di mana calon arang rupanya tidur dengan sangat lena. Ini kerana calon arang tersangatlah lelah setelah selama 7 hari 7 malam mengumbar kegembiraannya. Setelah berjaya mendapatkan kitab sihir tersebut, maka Empu Bahula pun menyerahkan buku sihir calon arang tersebut kepada gurunya Empu Baradah. Calon arang yang telah menyedari buku sihirnya dicuri, menjadi murka dan mengeluh kepada semua orang yang ditemuinya di Desa Girah. Hingga akhirnya, bertemulah Empu Baradah dengan calon arang di daerah Girah. Empu Baradah juga menasihatkan calon arang supaya menghentikan kutukannya terhadap penduduk di desa itu. Akhirnya berlakulah pertempuran di antara Empu Baradah dan calon arang. Pertempuran di antara calon arang dengan Empu Baradah berlangsung dengan sengit sekali, di mana keduanya terpaksa menggunakan semua kemampuan yang ada. Akhirnya, calon arang pun kecundang di tangan Empu Baradah. Calon arang yang memuja Dewi Durga akhirnya tewas, namun beliau masih memegang ilmu-ilmu hitam atau ilmu lik tersebut. Ilmu berubah menjadi lik yang dimiliki oleh penyihir hebat itu, dipercayai masih ada hingga sekarang. Mereka yang mempelajari cara menjadi lik untuk memiliki kekebalan fizikal dan boleh melakukan apa saja yang mereka inginkan.
Dengan mempraktikkan Lik sebagai ilmu, sekaligus mereka akan menyembah syaitan. Sehingga kini, masih lagi dijumpai bukti kewujudan di berbagai tempat di Pulau Dewata itu. Kisah calon arang dan pertarungannya ini kemudian diangkat dalam seni tari barong.